Laeq araq murid dan salah satu imam, ulama Syekh Imam Hasan Al-Basri. Demen teketuan leq dalem kubur siq malaikat. "Man rabbuka?" Unin malaikat Mungkar Nangkir. "Rombongan." Unin bejawab, "Rombongan." "Wa man nabiyuka?" "Rombongan." "Wa ma dinuka?" "Rombongan." "Wa man ikhwanuka?" "Rombongan." Yauq. Melengo malaikat, ape jaq kene rombongan? Eh, Imam Hasan Al-Basri, tetun murid tem ni. Ah, iye wah tie murid kelaeq tebaun dunie. Ndeq naraq entan tao tie siq bungulen. Laguq siq taat engken aku, siq mati engken aku. Mun nani, aku bile banten murid sini, milu tame jok surge kance aku. Mun iye mangkin araq ulama dateng leq Jakarta, ulama, ustad-ustad saq aran nu. Saq dateng-dateng jok Lombok tuiq-tuiq nu. Ai, bani bih jamaah. Bani beli tiket sekian. Padahal sekali mbeh enteq dateng. Lamun tuan guru saq bilang dese, bilang kampung, jeger-jeger lapeq sungkuq tuan guru siq ujan-ujan daripada payungan. Yang besar jasanya siapa? Tuan guru, pelungguh tiang ada di Lombok. Iye pantes tesokong. Pak, tunda sekali, Pak. Oi, pelai panitia. Mun tame angkaq amplop tu kantong. Demen dateng mobil, agasap rokok jaq tadahan. Mau bau amplop senu, yuk tebel idap, nuni nangen. Tebel idap, amplop seni. Biase munah anu dateng bale, mau suruh bae, menantum satu bale nu peririq jas. Buka ape saq araq leq kantong, tie popok leq baru, peririq nape saq araq leq kantong. Mun nu jari kemele ibu nu tebel idap kena. Muk tame jok dalem bale terus muk buka. Masya Allah, alhamdulillah. 40.000 pengaji 2.000. Iya, petang matur, pire laloq mun selawat je. Tapi apa yang kita harapkan? Amal jariah, Bapak Ibu. Ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq jaq mampu tegawe siq tuan guru selapuq. Ndeq mungkin gawe selapuq, ndeq mungkin. Walaupun ada ulama yang menyampaikan begini-begini, ndeq mampu gawe selapuq, tapi paling tidak beliau bisa menjadi makelar. Ape kenen makelar? Peraye-peraye ni, padahal ndeq milu jaq peraye. Pokok taek dengan, Pak, mauq numpaq.